Ife a Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Maulemu apite koyenera kupita maulemu. Phunzitsi kutulukira pa bwalo lino la Independent Voice Malawi Group kuphunzitsa a Malawi. Ndabwera ndi nkhani zosiyanasiyana zimene ndikhala ndikusanthula pa bwalo lino, komanso ndabwera ndi chifunso chachikulu kwambiri chopita kwa inu a Malawi. Funso ili ndipereka kwa inu anthu amene mwina mukumaganiza mosemphana ndi zinthu mmene zilili pabwalo. Ena mukumaganiza kuti mmene zilili mu zinthumu zikukwera mitengo, bolani a DPP aja nde tabwezeresa amene aja zinthu mwina zizabwerera mitengo. Nde ndiyambire pamenepo kusanthula bwinobwino kuti mumvetsese bwinobwino. Kodi nthawi ya DPP katundu amakwera mitengo kapena samakwera mitengo? Yankho la wina aliyense ndiloti DPP mu nthawi yawo katundu amakwera mitengo. Komanso yankho la wina aliyense, ndikunenatu anthu amene ali asali ombwambwanawo, chifukwa zimene ndikuyankhula pazi ndi zoona zokhazokha. Ife tinabwera kuzakamba choonadicho kuti anthu achiziwe, kuchisanthula choonadicho kuti anthu achimvesese bwinobwino, osamanamizana yayi pa social media pano. Nthawi ya DPP katundu amakwera mitengo, ndipo chifukwa chimene DPP Amalawi adayichosera kuyipanganirana zipani kukhala mbali imodzi kuthana nayo DPP, chifukwa choti katundu amakwera mitengo. Nde pa nthawi ya DPP pamene katundu amakwera mitengo, sizidayambe nthawi ya Peter Mutharika yokha, zidayamba nthawi ya Abingu, komanso kubwera Joyce Banda, komanso kubwera awa aujeni awa aujeni a Peter Mutharika. Ndidayiwalanso mbuyomu zidayamba nthawi ya Muluzi kukwera zinthu mitengo. Nthawi ya Muluzi, Bingu, Joyce Banda, Peter wa Mutharika, katundu ku Malawi palibe mtsogoleri amene analamulira dziko lino katundu ndikutsika mitengo kapena katundu osakwera mitengo, koma wina aliyense amene adalamulira dziko lino katundu amakwera mitengo. Ndelero lino chifukwa choti ena angochosedwa kumene bomamo, chifukwa tumusayiwale boza limene analowera a DPP kupatulapo zobera mavoti zija, komanso boza lina limene adatibula nalo Amalawi a DPP pa nthawi imene akalilanda boma kwa Joyce Banda, chifukwa choti adadziwa kuti mu nthawi ya Joyce Banda katundu akukwera mitengo, ngakhalenso mu nthawi ya Bingu katundu samakwera mitengo, ngakhale nthawi ya Abakili Muluzi katundu amakwera mitengo. Nde awa DPP, chifukwa choti ndi makhuluku, anthu ndi madolo, anafuna kukupeperesani inu Amalawi, kuwuzani kunena kuti taonani zinthu. Amabwera m'misonkhano ya ndale ndikumatenga sopo, ndikumatenga paketi ya shuga, ndikumatenga zinthu za magroceries, kumakuwuzani mitengo imene adayipeza a Joyce Banda. Ndipo iwo amanena kuti mukangoti votera ife a DPP, katundu abwerera mitengo mmene idalili nthawi ya Bingu wa Mutharika, pamene tonsefe timadziwa kuti ngakhale nthawi ya ujeni ya Mutharika, ya Bingu wa Mutharikayo, katundu yonse adali akukweranso mitengo. Koma chifukwa anthu ndi makhuluku, ndi madolo awo a DPP wa, amangofuna kupeperesa Amalawi, kusocheresa Amalawi. Boza lake ndi limene lolo anabweretsa kumakuwuzani inu Amalawi kuti katundu uyu nthawi ya Abingu wa Mutharika, nthawi ya ife ya DPP, timagula mochipa mtengo, ichi chimagulidwa pa mtengowu, ichi pa mtengowu, chifukwa amaona kuti mu nthawi ya Joyce Bandayo katundu so amakwera mitengo. Tidaona a DPP anatenga bomali, ngakhale mbali ina yense anagwiritsa ntchito kubera zisankho, koma mbali ina inso anagwiritsanso ntchito bodza limene likukunamizani inu Amalawi kuti mukavotera a DPP, mukabwezeretsa boma, abwezeresa mitengo imene imakwera pakati pa nthawi ya a Joyce Banda. Kodi a DPP atabwerera boma, kodi katundu adatsika mitengo? Yankho ndilomveka bwino kunena kuti katundu sadatsike mitengo. Kodi a DPP atayamba kulamulira dziko lino, kodi katundu amakwera mitengo, osamakwera mitengo? Yankho ndilomveka bwino, aliyense tikulidziwa kuti katundu amakwera mitengo nthawi ya Peter Mutharika. Ndipo Amalawi adafika potopa kwambiri kuti iyayi, zinthu zanyanya kwambiri, so ni bolani Bingu uja, bolaninso Bakili Muluzi uja, bolaninso Joyce Banda uja, koma uyu Bingu Peter Mutharikayu wanyanyisa, wanyanyisa kwambiri, katundu akwera mitengo kwambiri. Ndipo Amalawi ataona kuti a DPP, chifukwa samafunika ndi Amalawi, ulamulo wawo wonse kuyambira wa Bingu, wa Peter Mutharika, zinthu sizidasinthe Malawi muno. Koma chimene chimapangisa kuti azikhala boma, azikakamira boma, amangogwiritsa ntchito kubera mavoti. Ndi Amalawi adali wokwiya kwambiri kuti yayi, apapa ife tiyeni tibwezerese chipani cha MCP. Ndipo anthu adapanga gwirizano ndikukhala mbali ya MCP, chifukwa mbuyomu chipani chimene amachivotera anthu popanda gwirizano chimakhala chipani cha Malawi Congress Party, ndi chimene chimawina zisankho m'Malawi muno. Kuyambira zisankho zonse zachitika mbuyomu, MCP yakhala ikuwina, koma imaberedwa zisankho. Ndipo zidachitika zimene zija, mgwirizano udachitika, tidaona a UDF akupita ku DPP, tidaonanso a UTM akupita ku MCP, ndi tizipani tina topanda mayinati tidapitanso koko ku MCP ku umene udali mgwirizano wa Tonse Alliance, ndipo adawina a MCP. Ndipo atawina a MCP, mu chaka chawo choyambirira, zinthu zimene adalonjeza, nkhani ya fertilizer. Fertilizer adali osika mtengo, anthu ambiri, aliyense tinagula fertilizer osika mtengo, ndipo mvula Mulungu anayigwesa bwino, chimanga chinali mbwe pena paliponse. Izi ndikuyankhula za aliyense tikuzidziwa bwinobwino. Komano kutayambika nkhondo ya ku Ukraine iyi, timakambakamba imene kuti Amalawi muzimvesesa nkhaniyi, kuti abuka nkhondo ku Ukraine kuja, fetereza adakwera mtengo dziko lonse lapansi. Ndipo wina asakunamizeni inu kuti akabwereramo bomamo azasisa mtengo wa fetereza. Azamusisa fetereza? Adayambapo apanga kumalawi kuli kampani ya fetereza yopanga fetereza? DPP yakhala zaka zokwanira 14 ili bomamo, sanapangepo kampani yopanga fetereza kumalawi kuno kuti fetereza azisika. Ndi angasise fetereza mtengo wa fetereza wa China yake? Angasise mtengo iwo fetereza wopangidwa ku Ukraine? Angasise fetereza, angasise mtengo wa DPP? Sizingatheke. Mitengo imangobwera yopangapanga. Chomwe timaona ifeyo a president chonena kuti achulukise anthu amene agule fetereza osika mtengo, angochulukisa chiwerengero. Chimene timayang'ana ndife chimenecho. Kodi funso ndikufunsa inu Amalawi, kodi nthawi ya Peter Mutharika, kodi anthu amapindula ngati? Yankho ndilomveka bwino kuti anthu amene amalandira makoponi amakhala okwanira 900,000. Koma atabwera Chakwera, mu chaka choyambilira anthu adapindula okwana 4.8 million. Tonse tidalandira makoponi, koma chifukwa choti kumalo kumene kumachoka fetereza kuja, fetereza yada amakwera kwambiri mitengo, kuli nkhondo pano pa nkhondo imene ikadalipo, aliyense tikudziwa za nkhondo imeneyi, fetereza uja adayamba kukwera mitengo. Izi zidapangisa kuti Achakwera apungule mayina. Koma ngakhale atapungula mayinawo, si sanapungule mopitilira mayina amene anthu amapindula, amalandira. Amalandira makoponi, anthu amapasidwa okwana 2.8 million, 2.8 million. Mpaka na lero lino anthu amene amapindula makoponi, kutanthauza kuti anthu ndi ochuluka kwambiri, pamene awo a DPP wo ndi anthu okwana 900,000. Kodi 900,000 ndi 2.8 million, anthu ambiri ndi ati? Inu a DPP, anthu opusa kwambiri. Nthawi ino siyo anamiza Amalawi, ndakwiya nanu kwambiri. Ndero pamenepo COVID uja, kubwera kwa COVID kudapangisa kuti chuma cha dziko lonse lapansi chisayende bwino, katundu akwere mitengo dziko lonse lapansi. Ndefunso kumafunsa kuti kodi nthawi ya DPP yapita Mutharika, ngati katundu amakwera mitengo maiko anzathu dziko lonse lapansi, zinthu zisakukwera mitengo, koma kumalawi kokhako chifukwa chakufoka kwa usogoleri katundu amakwera mitengo, kodi funso kumakufunsa inu Amalawi, kodi mukuti awawa abwezeresedwe a DPP wa, kodi akanakhala ali boma a DPP wa, kodi zinthu zinakhala povuta bwanji? Zinthu zikadavuta motani mu dziko muno? Ndikunenatu ndinu ama FM, achina Brian Banda, ndinu amenenso mukusocheretsa anthu ochuluka kwambiri. Anthu amalediyo inu mukumanena, mukumayankhula, mauza anthu kuti azipani kuti apange umodzi achose MCP. Kodi muzakhala mukupanga umodzi pana liti? Umodzi tidapanga kale ochosa DPP imene kazuza Malawi mu dziko muno. Achakwera akumana ndi nyengo zowawisa kwambiri, koma nyengo zonsezo Achakwera alimbana nazo ndi kuthana nazo ngati president. Achakwera abwezeresa maubale amene adasokonekera m'mbuyomo. Lero lino enatu akuchita kuonera kumapereka manifesto kwa anthu, zinthu zimene adazilephera iwo, zimene azikwanirisa Achakwera, ndikumazika manifesto, tizabwezeresa maubale, pamene iwo amene akuti azabwezeresa maubalewo ndi amene adaononga maubale. Chakwera anali busy kuyendayenda uku ndi uku, kuyanjanisa dziko la Malawi, kuliyanjanisa ndi mayiko onse, kuthando kuti padakhali kuti zinthu muziko zisinthe. Kodi aChakwera akanakhale samayendayenda m'mbuyomu, kuwayendera mayiko akunja, kupanga ubale, kubwezesa maubale amene adasokonekera, kodi mavuto onse amene takhala tikumana nawo ifeyo m'Malawi munomo, kodi patokha tikadakwanisa? Sitikanakwanisa. Bwezi anthu adakokoloka ndi madzi aja, bwezi anthu amene aja alibire tumanyumba, bwezi akusowa chokudya umene uja, ena bwezi akungozifera ndi njala. Koma zidatengera President Chakwera kupita kunja uko kukayanjanisa, kukagwirana ntchito, kukagwirana kono ndi azungu, kupeza kumene kuja zithandizo, kumathandiza kumene kuja. Imeneyo ndiye ntchito ya president. President azikhala wochangamuka. Ndi chifukwa ka Malawi sitikufuna president wokalamba, chifukwa president ntchito yake sikuti kungokhala basi kumangoyankhula. President aziyendayenda. Maulendo amene amayenda president aja si maulendo oti akhoza kumutumiza munthu wamba kuti, "Ah, tapita kwakuti mukandiyimirire." Ndiye kuti sizingatheke zimene angapitire kumene ku presidentizo. Ndetu Peter Mutharika, mukudziwanso kale, kuyambira mu 2018, nthawi imene anali bomamo, maulendo samayenda iyeyo. Maulendo amayenda ndi Chisale ndi Gertrude Mutharika, ndiye amatuta zizukulu kumeneko, kumazazisa ndege, makadeti kuwazazisa ndege, kuononga chuma cha boma. Koma palibe cho dziko silimapindula kena kalikonse. Koma lero tutaona aChakwera akuyenda maulendo omwewo amayenda apita Mutharikawo, awuja na a Gertrude Mutharikawo, aChakwera tutaona akuyenda maulendo amene aja ndi kumagwiritsa ntchito moyenerera, kuyanjanisa maubale amene adasokonekera mbuyomo. Ena mukumalonjeza za chimanga, mukuti, "Tikhala ndi chimanga chokwanira." Kodi chimanga chokwanira mungakhale nacho popanda ujeni, ma mega farm? DPP mwakhala zaka 14, njiti mega farm imene munayika ku Malawi imene ingathe kuthandizira Malawi? Palibe. Pamene azanu awo angobwera kumene bomamo, abwezeresa njanji, abwezeresa ma mega farm aja, china chilichonse, zinthu ngati zimene zichazo zikuyenda bwino mu zikomo. Ndiye mukuti achoke ameneyu. Ndife tikunena kuti ife a Independent Voice Malawi Group tinabwerera kudzaphunzitsa Malawi, kwauza Malawi zoyenera, kwauza kuti boma ilili kulibe kusintha. Kungochosa boma ilili ndi kubwezeresa la DPP lija la nkhanza lija, Amalawi tizavutika kwambiri. Lero lino tu anthu amatha kutenga chiteze ndikupeka nkhani yabodza dala kuti zikhale ngati kwina kwakenso akudya chiteze. Akuziwa anthu aja amakhala akuziwa kuti ifeyo palibe njira ina yopemphera president, koma tiye tingonamizira chonchi, tingopanga kamabodza kaka, bola ife tithandizike, chifukwa boma lilipoli ndilokuva, pamene boma lapita lija silimamva kulira kwa Amalawi. Amalawi pa nthawi imene amafunikira chithandizo kuchoka ku boma amangotukwanidwa, ena kumenyedwa kumene. Amene amachipeza chithandizo ndi anthu akutcholo kokha, ndi amene ali ofunikira kwa Peter Mutharika, anthu akutcholo. Pamene anthu amaboma ena onsewa 20 27, maboma ena 27 wa anali amphawi. Ndikumanena pano kuti DPP ibwererenso boma, anthu inu muli ndi nzeru? Koma kapena tinene kuti ndinu ombwambwana? Anthu inu ndinu ombwambwana. Kulibe kuyibwezeresa DPP. Ikanakhala DPP so ili bomamo, katundu akadakhala okwera mitengo kuposeranso mmene zililimu. Nthawi zina zake sitizitha kuona kuti kuli mavuto awawa, kodi vuto ndi usogoleri kapena za nyengo, zakusintha kwa nyengo? Inetu sindikukhulupirira kuti munthu wanzeru angamabwere pano kumanena kuti, "Ah, dziko muno muli njala, vuto limene ndi la president," umaloza chala president. Ah, ndiye kuti munthu yotu akhale kuti munthuyo ndi wombwambwana, osafunira dziko zabwino. Chakwera ndiye athana ndi njalayo. Mabuti muyankhule zoona zimene apanga aChakwera, kuti aChakwera athana ndi njala imene ali mu dziko muno, kwapasa anthu chimanga. Ndiye munene kuti aChakwera abweresa njala mu dziko muno? Mukuzitenga kuti zimene zoti aChakwera abweresa njala? Inuyo olo mutapanga kampeni ya tundu wanji kumanamiza anthu za njala, Amalawi akudziwa chifukwa chimene akukhalira ndi njala. Mvula ikakhale sinagwe bwino, dziko mumakhala njala. Izi ndiye kuyambira dziko lina lililonse, kuyambiranso ngakhale inuyo musanabadwe, agogo anu, agogo anuwo, ambuye anuwo asanabadwe kalelo, zikachitikanso choncho. Mvula ikakhale sinagwe bwino, sungakolole. Popanda mvula, olo utakhala ndi matumba 1 miliyoni, sungakolole chifukwa mvula palibe. Ndi aChakwera ataona kuti dziko ili, komanso kuti tinene chilungamo, anthu amene munaononga zachilengedwe kuti mvula izivuta ku Malawiko ndinu anthu Alomwe. Alomwe mwakhala mukuzuzulidwa chidwe wanu owononga mitengo. Mitengo yomwe mumadula ija ndimene imabweretsa mvula. Mwakhala mukuononga zachilengedwe. Lero mvula ikuvuta ku Malawi chifukwa cha inu Alomwe. Ndiye Chakwera aona kuti iyayi, anthu nankha kuti asatchole nkhuni, nankha aziphikira chani? Asaotche makala, anthu kuti adye chokudya zizikhala bwanji? Ndifukwa Chakwera aganiza kuti iyayi, koma ulimiwu tiutembenuze ukhale ulimi wathirira kuti tisamadalire mvula yokha. Ndichifukwa lero lino mukuona mamega farm ali mbwee pena paliponse. Ndipo pamene akupitirira kulamulira dziko pa, sikuti mamega farm akhala omwe aja, iyayi, kukhala mamega farm pena paliponse. Ndikuti anthu za nkhani ya njalazi zikhala kuti ndi mbiri yakale, chifukwa choti sitimadalira mvula yokha, tizidalira madzi. Ndiye wina basi mphuno zili bii, zimphonongo kuno, basi kumanamiza anthu, kumasocheresa anthu. Nthawi ino boma ili anthu akuvutika ndi njala. Iwe wopusa kwambiri, anthu ake ati akuvutika ndi njalawo? Ndiye ngati anthu akuvutika ndi njala, ndiye waona kuti vuto ndi aChakwera? AChakwera ndi Mulungu amene amagwetsa mvula? Ndakwiya nawo kwambiri, mutu waumawo. Nthawi zina Mulungu amatha kuonatu. Mulungu adaona kale izi, adadziwa kuti kusogoloko kukhala nyengo yowawisa kwambiri dziko lonse lapansi, ndipo adalimvera chisoni dziko lathu la Malawi pochosa usogoleri, ulamuliro wa nkhanza wozunza Amalawi uja wa DPP uja, kubweretsa ulamuliro umene uzimva kulira kwa Amalawi. Ndifukwa DPP ija idachosedwa bomamo, cholinga choti nyengo iyi yaduse iwo asakumane nayo, chifukwa akadakumana nayo iyi ndikuti chikadakhala chipere Amalawi tonse. Amalawi tonse chikadakhala chipere chachikulu. Apita Mutharika akadakhala a DPP, inu a DPP mukadakhale mwakumana ndi Cyclone Freddy, Cyclone Ana, kuphatikiza amenepo matenda a kolera, kuphatikiza amenepo matenda amaso aja, zinthu zambiri zachitika mu dziko mwathu zimene ngakhale mayiko ena sizidachitike. Boma limaononga chuma kuthana nawo matenda amene ajawo. Kubwera pamenepo cyclone uje, kubwera pamenepo nkhondo ya ku Ukraine iji imene yakhuza ku nkhani ya fertilizer, kubwera pamenepo nkhani ya COVID-19 imene yakhuza kukwera mitengo katundu. Kodi ikanakhala nkhalamba yanu ija ili bomamo, mavuto akadakhala motani mu dziko muno? Nde nthawi zina kumamvetsetsa bwinobwino, kumaona kuti kodi mavuto awo ndi achilengedwe kapena ochita kubweresa, obwera chifukwa chakuvuta kwa usogoleri, kumaona zinthu ngati zimenezozo. Ndi chifukwa ke ife a Independent Voice Malawi Group kuphunzitsa Malawi, tikukuwuzani inu Amalawi, ife ndoyima patokha, ndipo ngakhale akuchipaniko palibe amene akutiziwa. Tikukuwuzani inu Amalawi kunena kuti voti yanu mukapereka kwa Dr. Lazarus Chakwera amene awapulumutsa Amalawi muzowawisa zonse zimene zidali mu dziko muno. Koma ngati mukhale ngati mbuli, mukhale ngati ankhutukumve, anthu osamvetsetsa, mutengeke ndi mabodza amene akumayankhula anthu ena kuti zinthu izi zikukwera mitengo, ndiye mwabwezeresanso a DPP, muziwe kuti adakhalapo kosusa boma a DPP wo, anakhalapo mbomamu, katundu amakwera mitengo, ndipo adakhalaponso kosusa boma, ndipo katundu yonso amakweranso mitengo, ndipo adapezera mwayi kukunamizani inu kuti akabwerera bomamo katundu asika mitengo. Malo mosisa mitengo katundu amangokhala kukwera mitengo. Leronso akubweranso ndi mabodza omwewo amene anabwera nawo 2014 pofuna kuthana ndi a Joyce Banda, boma la PP. Akubwera lero omwewo akuti mwabwezerese bomamo katundu abwerera mitengo. Katundu wake kuti angabwerere mitengoyo? Katundu akakwera mitengo amakhala ti wakwera. Inuyo mukanakhala ti ndinu obwezeresa zinthu mitengo, kangati kamene mwabwerera boma inu anthu a DPP? Munakhala inuyo ndi akaswiri obwezeresa zinthu mitengo, ena akakhala awononga zinthumo inu nikuzibwezeresa, tikadaona nthawi ya Joyce Banda, pamene munalitenga dzikoli m'manja mwa Joyce Banda, tikadaona mitengo isakukwera mitengo dzikomo, tikadaona mitengo ikusika. M'malo mwake sitidaona mitengo ikusika, koma timaona katunduyo akukwera mitengo. Ndiye mungakwanise panopa pamene zinthu zavuta dziko lonse lapansi? Mufuna mwanamize ndani? Ndiye Amalawi muzavotere President Dr. Lazarus Chakwera, chipani cha MCP, posatengera kuti iweyo ndi ndani. Koma iweyo ngati uli Mmalawi, ngati uli umalikonda ndi dziko lino, voti yako ukapereka kwa Dr. Lazarus Chakwera. Muna ndine wanu unophunzitsika, takuma pano pa Independent Voice Malawi Group kuphunzitsa. Amalawi, ndakwiya nanu kwambiri nonse. Mitu youmayo amnongokuwanamiza Amalawi, mitu yanu youmayo kulibe kuwanamiza Amalawi. Ife tili pano. Malawi asanamizidwe, awuzidwe choona chenicheni. Phunzitsi Katakwe. Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano, tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.